Тахана камераш чу а ца хоуьш, гӀоккхал шора а лой, къамелаш, цхьа деза къамелаш до, ца оьшуш дан тоьар ду, не надо. Ас даима олуш дерг цхьаъ ду: ма хьийзаде къам. Ца оьшу, цхьа бала лайна дуьххьарлера тӀом, ладно, шолгӀа тӀом. ХӀинца ахь бахам боху цхьа паргӀат, вай цхьа долуш санна дац паргӀат, Мохьмад. ПаргӀат далхьаре, кхуза вай цӀера нах богӀур бацара. Вот, богӀур бацара. Дукха нах схьавоьху кхуза. Хьуьлла цхьа Путин цхьаъ аьлла, беговой дорожки тӀе хӀоттина, идитина эшар лоькхуьйтуш. Вай эхь дац, вай маца хилла и хӀумаш? Вай цхьа хӀума дича, юьртара ара бохуш, церан цӀенош дагош, цо зударий дӀахӀиттабой, даже хьоьга дуьйцуша, цхьа товш ца хета-кх суна зударий буьйцуш, к примеру. Но ас юьйцуш, и случаеш ала гӀерта со. Царна кхерамаш туьйсуш, царна электрошокерш етташ, цхьа инзаре тамашийна хӀумаш ма ду уьш, вай цкъа гина хӀумаш ма дац уьш. Вот. ТӀаккха го, тӀаккха вистхуьлу со. ТӀаккха эр ду: «Мохьмад, со сацо цхьа а вац хьуна. Со цхьанна дац я кхерийна, я охьатаӀийна, я цхьана хӀуманца, просто шайлахь сацо хьажа, сомнение иштта ю. Суна нийса чекхвала лаьа хӀинца». Ма-дарра аьлча, я никому ничего плохого не желаю и смерти тоже не желаю. Делан карахь ду шадерг а, Делах кхера деза вай. Олуш дерг а, лелош дерг а. Вот. Суна и хӀума цхьа доккха хӀума хета. Хьо цуьнца вуй, вукхунца вуй, я имею в виду кхузахь хӀинца Закаев там хуьйла, Сарляпов хуьйла, Идигов хуьйла, вац со цхьаьнца, вац. Со кега ца вичхьана, сан цӀераш ца яьхчхьана, сан ден цӀе ца яьккхичхьана, со, может быть, ас дукха хӀумаш аьлла хир дац, например, боху ас. Вот. Сен кегош ду хӀума. Насчёт предательства, Мухьаммад, хӀинца, например, сан накъост хуьлу. Ас цхьана хӀуманна тӀехь цхьа ледарло яьллехь, ну, цхьа предать винехь, ну, я предал его хуьлу-кх, например. Со цхьана дена предатель ву ала гӀерташ вац, Дала къастор ду. Ладно, накъост, пример ялий ас как бы. А мохк бу, къам ду. Хьуьлла, хьуна суначул дика хаьа, и дагадогӀий хьуьлла. Ракеташ тоьхна центре. Базар. Дукха нах охьабехкара, и цхьа де тоьар ма дара вайн массарна а. Просто цхьанна вовшах кхетта, цхьа барт хила, шадолу хӀума оьгӀазлонаш дӀа а яьхна, вай дӀахӀиттинехьара оцу дийнахь, например. Дам кхин а дара хьуьлла Элистанжи, Замюрта, чӀогӀа бомбанаш ийттара цара. Иштта оцу хенахь вай цхьа барт хиллехьара, гӀазкхий абсолютно дан хӀума ма дацара. Хьуьлла цхьа къамелаш дӀадуьйладелара, хӀара иштта тӀом баций, хӀара ваххабисташца тӀом буй, бац, Мухьаммад, хьуна хьайна ма хаьа. И тӀом ма с 96-го года уже кечйина тӀом бара. По-любому, Шамил Дагестане ца ваханехь, цхьа республикехь вай цхьа Ӏовдал ца леллехь, хӀинца Ӏовдал лелла нах бара-кх цигахь, действительно, никто это не скрывает. По-любому, по любым причинам, другим причинам, гой хьуна, цӀенош лелатара Россия. Вот. И причина им просто нагло чубохур бара-кх уьш. Масхадов бехк бацара, хьан бехк бац, я кхечун бехк бац, Шамиле бехк бац, например, боху ас, цхьа тӀом балал цхьа причина яцара-кх всё равно. Вот. По-любому чубохур болуш бара гӀазкхий. ТӀаккха хӀинца къамелаш-м до, Масхадов бехк барий, там Шамил чу ваханарий. Да нет. Шамил чу ма вахана, вайна ма хаьа. Вот. Шайн суьйлий бара-кх и чохь меттах бевлла. Кхин хӀума дацахь. Иштта позиция ю сан, тӀаккха насчёт предательства ала гӀерташ вара со. Главное, после всего этого, хӀинца и бомбанаш тоьхна, и живьём латта бо дӀабухкуш, вовшийн боьхкуш, дӀа а боьхкий, лелхийтуш, специально для устрашения народа лелийна хӀумаш дара уьш начальное время. ТӀаккха после этого царна улле хоьттинарг, гӀазкхашна улле хоьттинарг предатель хуьлу-кх, Мухьаммад. Цо коча шен и значок в виде креста, церан жӀараш ю-кх ухкуш. И оьллинехь, предатель ву-кх и. Тахана суна Путин дукха веза бохуш хилча, предатель ву-кх и. Вот. Вай къоман цӀа а ца хилла, предатель хьалаайош, гӀазкхашна улле хоьттинарг хьалаайина. К примеру, Мазлак Ушаев ву-кх. Иза яра цхьа боьха хӀума. Тахана муха вуьйцуш ву и? Тьфу бохуш, тӀе шеташ-етташ вуьйцуш ву-кх. Вай даима цхьа хьал айбина, мохь тоьхна буьйцуш берш абарг Зелимха ву, тӀаккха Бено волуш Бойсхар ву, кхиберш бу, кхиберш бу, уьш бу-кх гӀазкхашна дуьхьал лаьттина. Ӏуьйра книга еш а-кх ас, массара еш хир ю, абарг Зелимхах лаьцна. И стенна волавелла вара, абарг стенна хиллера цунах? ГӀазкхаша ца витина дела, гӀазкхаша коча оьху дела. Вот. А тахана дӀа а хӀоьттина, даим вай Нохчийчохь тӀемаш бовлар, тӀаккха вай депортаци яр, вайна даимна бехк вай бу бохуш, къамел деш ву, ас мила вуьйцу хаьа хьуна. Бац дела. Вай цхьа миска къам хилла, вай даха а лиъна, вай цхьаннен коча а ца ихна, гӀазкхий ма баьхкина вай, даима чу ма баьхкина. Шайна луучунна тоьхна, вай там Гитлеру коня подарили, немцашна дохкаделлера шу аьлла, вай тоьхна выслать дира под этим предлогом. Первый тӀом конституционный порядок йийр ю, там беспорядок, наведём порядок аьлла чу баьхкира. ШолгӀа тӀамехь, хӀорш бандиташ хилла, хӀорш террористаш хилла аьлла, чу баьхкира. Иштта и ярлык а уьш даимна чу баьхкина бу, и даимна вай депортаци цара вайна йина-кх. Вот. И как может повернуться язык, и хӀума ала шен къам бехке дар? Гой хьуна, Мухьаммад, ца лало и хӀумаш. ТӀаккха, цундела сайн мнение ю-кх, цхьана дена абсолютно цхьа независимое мнение ю хьуна, Дала мукъалахь, Делахь ю-кх. Вот. И мнение ас любой метте дӀа а эр ду. Дерг эр а ду, я ца алийта цхьаъ а вац. Вот. Вот. Иштта хӀума ду. Дийцам шорта дара, цхьа на эмоциях, жимма на эмоциях дийци ас, оццул собар долуш со а вац хьуна. Йойла дуьххьалера тӀом болуш 96-й годехь нисделира-кх вай махка тӀехь. Цу махка тӀе йиттина бомбанаш дага йогӀу суна. Вот. И бомбанаш дага йогӀу. Шу бена дӀадогӀура, а тхо Уллас-Керта Дуцхоте волу, иштта хьуьнан юкъа йолу гӀазкхашна йисте йолу долуш дӀадогӀура-кх. Ну, со хӀун ала гӀерта, хӀинца эцу чохь, ЧГТРК чохь, цӀе ма ца яккхо цунна. Оцу чохь къамел до, ва, и тӀом бина вац, ва, хӀун олу цунах. Я тӀам тӀехь хилла вац, я дена уллехь ца хилла и бохуш. Цхьа къамелаш до, даьсса къамелаш до. Мухьаммад, я с 93-го года со своим отцом. Юкъа цхьа промежуток хан яьлла, со сайн дена уллера дӀаваьлла, стенна аьлча, ну, нана, йиша, уьш дӀадеа баха, сеа баха безаш цхьа ситуацеш нисъелла сан. 95-й годехь начале. Ну, сайн накъосташна а лелла, кхечахьа а лелла, Минеев Султан дагавогӀур ву-кх, например, цӀе йоккху ас. Эвла, мила вара, Лабазанов вара-кх вай хьераваьлла стаг. И цигара дӀавоккхуш, и хенаш дагайогӀу суна. Эвла, Калаусехь хӀоъ вара моьтту суна. Шамил, Ламбада, уьш шун бара цигахь. Эвла, Авторханов вара, тоже Лабазанов вара бара цигахь. Ну, и хенаш дагайогӀу суна. Сайга далуш дерг дан а дина, массаьрца цӀена чекх а ваьлла, цӀена чекх а ваьлла, цхьана дена хьалха корта ватахь вай йиш йолуш вац тахана. ТӀаккха и къамелаш деш берш буй цигахь, и хӀума дина вац, вообще тӀамехь ван а вацара бохуш, къамел деш берш. Они на свадьбах танцевали, со коча автомат ойла лелачу хенахь. Вот. ХӀорш ловзаршкахула лелаш бара цу хенахь. ШолгӀа тӀамехь, валлахӀи, Делан дуьхьа, ас чӀогӀа боху, Мухьаммад, может, хьуна хууш а хир ду, ша Ӏайга хаьттича, ша Ӏайса дуьйцур ду хьуна, по-любому цунна хууш хир ду. ШолгӀа тӀом болуш, дукха чӀогӀа хьаьжара сан да, со цига дӀавига. ЧӀогӀа хьаьжара. И къамелаш ца хилийта а даже. Я цхьа со кхоийна а ма вацара, Делахь вацара. Цхьаъ вара, шен цхьаъ бен вац бохуш, иштта абсолютно кхоийна вацара со. Суна и дукха чӀогӀа хаза а хийтара. Суна дукха чӀогӀа хазахеттера цо кассета яийча, хьо цӀа ван веза, шена уллехь хила веза хьо бохуш, иштта яздина цхьа кӀеда-мерза кассета ю-кх соьгахь тахана. Вот. Суна дукха чӀогӀа хазахеттера. Иза Гилаев сехьа волуш, тхо цхьа тӀемаш хилара Ингушети йолчу цигахь. И неӀ галбелира, йо, Дагестане йолу хьовсий, цигаша цхьа проводникаш схьалаьцна, и некъ галбелли, иштта, короче, дӀаделира кхин. Дукха чӀогӀа ла а леана, ши куьг охьадиллина Ӏийна а вац, Ӏумарс дийцина хир ду. ХӀинца Ӏумарс язйина книга, мел чӀогӀа язйина книга ю. Цо дийцина хьуна. Сан ден дукха чӀогӀа тӀера а вара, дукха везаш вара цунна. Вот. Иштта хьал ду, Мухьаммад, и ду-кх сан ала. Мегар ду Ӏадика йойла.